Action aru solution to alag alag ase aru milabo nalage koise Concerned People Nagaland convener Kahuto Chishi Sumi para. Chishi koise Naga political solution te transparency lage aru stakeholders khan ki lage itu clear para koribo lage. Pradesh te public bus bishi hua opor auto drivers khan dukh pai ase koi kena Mon chinta janaise. Ato Area Auto Union Advisor Yekheto Jumomi para concern authorities ke sorkar permit nathaka bus khan birabole mana kuribi koise. BJP National Spokesperson aru BJP in charge Nagaland, Nalin Kohli Mandal meeting Pughoboto local ground te khota kurise. Candidate ke ticket dia opor Kohli koise, itu to party laga central leadership laga opor te hi ase. Charta Mokokchung Based Associations para Chief Minister Neiphiu Rio ke Doctor Imkongliba Memorial District Hospital rasta banabo nimite rupees 1.7 crore sanction kuri kena thaka do release kuribole binti kurise. Nagaland Olympic Association para North East Olympic Games te medal jita khan ke State Banquet Hall Kohima te felicitate kurise. Chief Minister Neiphiu Rio para medal jita sport management aro supporting staffs sob ke jit nimite badhai janaise. Hello viewers, moi Lamika Chumi, apni khan sob ke Round Up News te swagat kuri ase. Ita khobor khan bhal para sai lobo. Assembly elections ahi thaka opor Concerned People Nagaland convener Kahuto Chishi Sumi koise, election aro solution to duita exclusive khota ase aro milabo nalage. NLTV logote khota kura samay Friday din Chishi koise, Naga political solution te transparency lage aro sob stakeholders tai khan ki lage itu bhal para janai dibo lage. Politics laga khota te Chishi koise, Nagaland laga politicians khan do iku ideology nai aro ini power nimite hi politics ke ekta hatiyar nishina cholai. Party members khan defection kura do nijor laga convenience nimite hi ase aro itu do defection nohoi. Political party chari kena thik thak candidate ke hi chunibo lage. Kile mane Nagaland te political party to iku kam nai koise. Itu logote Kahuto aru koise, 5 sal aram para ghumai thaki kena election aha samay hi uthi kena rasta bana shuru kure aro itu to khali ekta cosmetic makeup hi ase. Election kura nimite solution block kuri ase naki? Na? Nohole solution ahile election nathakibo. Solution tu moikhan la tu etu ki dictatorship ahibole ase naki? So etu tu duita tu mutually exclusive na. Why solution na? Etu kile nahe na? Because viable solution kun public la age te rakhiso? What exactly do you want from India? Ha? Moikhan logot bi kobi na, milai kena kuribo to. Hoile bi se main tu IM aro kiba ase, 7NBG. To takhan ki kotha kuri ase public tu najane. No transparency na. To etu karne India bi ini, wah, ki di kene ki nadibo. Na hoile bi Nagaland di stands for nothing. Khali power grab kuribole la, it becomes just a tool, not to grab power, political party de. To principles nai, belief nai. No, ini itu tu, takhan nimite itu tu, it's not a question of thing, defection. It's a question of convenience na. Naga manu tu why, kile iman excited hoi jai ho, iman sanction kurise, ketia bi moikhan ke napunje, ki iman, itia tu 5000 crore rasta nimite nohoi kene itu Prime Minister Kisan la na, itu recent ase tu, poisa dia tu, to itu kun khan paise, itu hudibo lage. Elected members khan government form kurina, government pra ki ti priority dibo lage na, khali rasta hi nohoi kena. To 5 sal ki kuri thakina itia suddenly na kuri ase, to sob manu pra jane, to election aha nimite talking point nai to takhan na. To public, mohan etu rasta bi banai ase, at least etu kobole. To public para bujibole laga to Abraham Lincoln poila tai kotha koa na, you can fool some of the people. State Assembly elections ahi thaka samay te Naga People's Front karne dangor ekta kamyab hoise. NDPP aro NPCC laga 40 office bearers aro party workers khan Ketsapho Bosti laga NPF party te shamil hoise. 24 households para alag alag workers aro office bearers khan Bosti laga NDPP party para NPF te shamil hoise. 12 household Ketsapho Bosti para Congress party chari kena regional party te shamil hobole faisla loise. Duita party members khan active aro primary membership para resign kurise. Resign kura duita parties khan MLA, NPF Legislature Party aro co-chairman Kuzholuzo Azo Nienu aro President Dr. Shürhozelie Liezietsu laga leadership ke modot kuri kena party ke mazbut banabole faisla loise. Chief Minister Neiphiu Rio para 13th NLA session te Dr. Imkongliba Memorial District Hospital Mokokchung laga rasta maintenance karne rupees 1.7 crore release kuribo kowa toh jaldi release kuribole Mokokchung laga charta Youth Association para representation submit kurise. Etu representation toh Mokokchung DC Shashank Pratap Singh laga through para CM Rio ke pataise. Charta Youth Association khan ase Penli, Artang, Majakong aro Lijaba Legion Ward laga Youth Association. Youth Association laga President para janaise, Mokokchung Urban Development Department Office para poisa itya tak bhi napa koi kena janaise. Etu karne CM Rio ke binti kuri kena mamla te gusi kena poisa ke joldi charibole mang kurise. NLTV para Friday din 4th Mile Dimapur te jai kena public bus bishi hua opor auto drivers khan logot khota kurise. Auto Area Auto Union Advisor Yekheto Jimomi para koise, bishi bhag auto drivers khan toh family laga bread earners khan hi ase. Yekheto para concern authorities khan ke appeal kuri kena koise, government permit nathaka bus khan ke dhyan di kena seize kuribole bhal hobo. Jimomi para aru koise, Auto Driver Association para ekta solution anibole bus association khan ke log kurise, hoile bi eku kadam lua nai. Problem hoi ja tole, etu auto pra hajira kuri kena, bhara mari kena, bacha khan ke pet pali dia ase, aro likha pura dia ase. Hoile bi Assam bus aha pra, ami khan tole pet palibo nora hoise, bacha khan ke school purabo nora, fee halibo nora hoise. Etu nimite government, NLTV, etu khan pra ki kuribo lage, ki hobo lage, etu kuri dibole nimite etu kotha koi ase. Aro Assam bus thaka tole unpermit etu ase. Etu nimite unpermit tole cholibo paribo naparibo Nagaland te. Nagaland NST ahise koile etu to ami khan tole, ami khan la seat ase, ami khan la town ase, etu rukha rukhi nai. Hoile bi Assam laga bus aha tole unpermit tole cholibo noribo. Di Assam bus cholise koile service ami khan ke dibo lage. Enika hoise koile ami khan bi pet palibo paribo. Aro ami khan gari issue kuri kena rakha tole seize kuri kena tai khan etu la dam to ami khan ke derabo lage. Enika kuri kena Assam bus berabole dibo lage. Aro kile mane moi khan etu koa tole pet palibo nora hoise, bacha khan ke sabo nora hoise. Etu nimite bacha khan hoile bi service nai, ami khan hoile bi service nai. Service bi kinibo lage. Etu nimite etu bhal kotha hisab te Assam bus tu rukhai dibo lage. Aro etu Assam bus tu hoile unpermit ase, kun kun malik hoi kena choli thakile bi etu tu hoile bon kuri dibo lage. BJP to Pradesh te campaign shuru kuri lua nishina ase, kile mane BJP National Spokesperson aro Nagaland BJP in charge Nalin Kohli to Friday din Pughoboto local ground te ekta assembly constituency laga mandal meeting te shamil hua dikhe. Probable candidates ke party para ticket dibole opor kholi para indirectly koishe, BJP laga system te kun manu para bhi intending candidate ke ticket dibole napare. Kile koile party laga central leadership para hi akhri faisla do banai. Kholi ke aro bhi NDPP aro BJP seat sharing agreement opor huda homoi tai koishe, itu mamla de ki ki faisla uthai, itu khan sob duita parties laga central leadership para deal finalize kure. Kholi para meeting te janta khan laga samne te state BJP leadership aro candidature Dr. Sukhato A Sema laga naam ucha kura dikhe. In the BJP, no individual can promise the ticket, but I promise you, Dr. Sukhato, along with our state president, Imna Along, our deputy leader and senior leader, Y Patton, even I will request the party to consider your seat. The BJP follows a system where only the Central Election Committee and Parliamentary Board, headed by the Prime Minister, Party President, all of them, can finally announce the ticket. We are in alliance, there's no doubt about it. And when we are in alliance, both the alliance partners are bound to speak at some point to see which seat will go to whom. With regard to individual parties, the NDPP as an individual party will make efforts for all seats. The BJP also would make efforts in many seats. So therefore, it is finally to be decided by the central leadership of both parties when they meet. While in my party, in the BJP, no individual can promise the ticket, but I promise you, Dr. Sukhato, along with our state president, Imna Along, our deputy leader and senior leader, Y Patton, even I will request the party to consider your seat. The BJP follows a system where only the Central Election Committee and Parliamentary Board, headed Ahi thaka State Assembly election opor te Dimapur janta khan laga bhabana janibole NLTV Friday din ground report lobole olaishe. CM Neiphiu Rio para tai laga jati manu ke hi nasai kena sob manu karone barabar development anibo lage, nohoile Chief Minister bodli kuri kena nutun CM hi ahile pradesh karone bhal hobo koishe. Election poncha homoi 11th hour te hi sob political leaders para vada pura kuri kena ja opor ninda kurishe. Election jiti kena 4 sal tak te bhi rasta bhal para banabole napara opor khushi napa janaishe. Leaders khan para backdoor appointment hatai kena unemployed youth khan nimite moka khuli dibole ekjon para janaishe. Youths khan election homoi te khali poisa piche aro modu piche te hi najai kena pradesh laga development karone bhabi kena vote dibo lage koishe. Kunuba para janaishe, bodli ahibole laga khota opor umid aro akha rakhi kena thake. Hoile bi ketia bi itu to pura nohoi. Aro itu opor apsos janaishe. In very short point of view te koi dibo parise koile tahan rasta na, road development tu kuri dile bhal. Aro ajikali etia youth khan para ki koi ase, politician khan tu hoile tu election time ahise koile tu ahibi matibo koi, point of view kuribi, ki rakhibi kuri dibo, kuri dibo koi. Hoile etia tu youth khan bi jani jaise, commitment tu nakuribo na. Kunba chokra khan tu koi ase, ki dibole ase na, parise koile tu mohan na ki demand ase, etu di kena ami khan service dibi, etu bi nokobo. Pura likha manu ase, unemployed youth bishi ase, tahan tu koi ase, ami khan ke service dibo koi nai de, enia koi. Koa nishina, kiman manu ase, sob manu para tu service nimite piche polai. Hoile bi ekta area te parile bi ekta. Second North East Olympic Games 2022 te medal jita khan ke Friday din State Banquet Hall Kohima te felicitate kurishe. Chief Minister Neiphiu Rio para jita khan, khel te bhag loa, sport management aru supporting staffs sob ke batai janaishe. Rio koishe statehood pai kena 41 sal hua piche te state to sports te affiliate kurishe. Etu logote Rio para jawan chukra chukri athletes laga talent opor bishwas ase koi kena janaishe. Program te treasurer aro chief de mission Niale Angami para winners khan ke award dishe aro North East Olympic Association flag laga handover bi kurishe. extend my warmest congratulations to all the medal winners and my deepest appreciations to all the participants, though some could not get the medals. My appreciation also goes to the sports associations and the supporting officials, the coaches, and all the supporting staffs. After 41 years of statehood, our statehood was 1963, and Nagaland state, we got affiliation with Indian Olympic Association after 41 years, only in 2004. And that's how even the field of sports were lagging behind. But I have hope in our youth. I have no doubt about the talent, the natural talent. And I'm extremely happy. The support team I have in my cabinet and my elected members and in the Nagaland Olympic Association, very active sports personnel who are handling the association affairs and looking after individuals and also different sports disciplines. I want to congratulate my colleagues in the government as legislators and cabinet colleagues, also my team in the Nagaland Olympic Association. Sitimi area Kiphire district laga village guard to Friday din tai khan laga 50th Golden Jubilee manaise Sitimi headquarter te. Minister Soil and Water Conservation, Geology and Mining V Kahsho Sangtam para special guest thakise. Sangtam para village guards khan busti te manu khan ke bhal service dia nimite tai khan ke badai dise. Aro aha din te bhi jati khan majote shanti aro milap anibole anurodh kurise. Etu Jubilee logote Minister Kahsho para Primary Health Center Sitimi nimite nutun ambulance bhi flag off kurise. Etu ambulance to Oil and Natural Gas Corporation para Geology and Mining Department ke corporate social responsibility laga bitor te dia ase. Mon Battalion laga Assam Rifles para Friday din Don Bosco Higher Secondary School te Sainik School Entrance Exam nimite ekta registration cell khulise. Registration cell to school campus te khulise aro students khan ke registration process, facilities aro kisim kisim scholarship schemes laga jankari dise. Students khan ke interact kura to ama baba ke bhi Sainik School Entrance Exam laga jankari ponchabo nimite rakhise. Itu kam te Assam Rifles para students khan ke jankari dibole aro modot kuribole nimite rakhise. 100 ponchibo nishina students registration cell te jaise aro Assam Rifles para inika ayojon kura to khushi janaise. Government College Principals laga Annual Conference Directorate of Higher Education laga Conference Hall te Friday din luise. Program te Pradesh laga Higher Education aru Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along shamil hoise. Program te kotha pata homoi Along para koise ki Pradesh te literacy rate to bishi ase. Hoile bi Pradesh laga Human Development Index to bishi niche ase. Aro Pradesh te diktari bishi majote unemployment bi ekta ase. Along para public ke nijor laga kamzori ke nasai kena kam kuribole aro samay bodli hua logote nijor ke mold kuribole koise. Dr. Katoni Jakhalu, Higher Education laga Director para koise ki teacher khan to juwan chukra chukri khan ke mold aro shape kura khan ase. Teacher khan ke youth laga hands-on educators, mentors aro guardian hobole anurodh kurise. Program te teaching faculty aro ministerial staff khan ke Meritorious Service Award dishe. Nagaland sorkar para sorkari kam kura manu khan karone uniform identity card dibole faisla kurishe. Pradesh sorkar aru autonomous organizations kam kura Nagaland sorkar laga bhitor te ID card to legal identity hisab te lobo lagibo. Super session te sob standing directives khan Nagaland sorkar para Personal Information Management System Cell aru Personnel and Administrative Reforms Department ke photo ID card to sorkari kam kura manu aru pensioners khan ke PIMS data hisab te dibole koishe. Sorkari kam kura manu khan ke itu ID card bhal para rakhibole janaishe. Nagaland Civil Secretariat aru alag state level office khan te gushibole itu ID card para paribo. Aru judi ID card to harishe, nohoile bi chor hoishe koile, employee para ekta FIR copy application logote nutun card banabole jama dibo lagibo. Tuensang Battalion Assam Rifles para Mon District te rasta banabole modot dishe. Manu khan ke bhal rasta di kena jivan asan kuribo nimite Ukha, Mopong, Kenjenshu, Chengyu aro Ye te JCB aro manpower di kena local manu khan mili kena 20 kilometer rasta 15 din para banaishe. Etu maintenance kam piche te Tuensang Battalion Commandant laga samne te security meet ayojan kurishe. Etu meeting te gaon bura, student organization aro NGO head khan sob shamil thakishe. Department of Horticulture para training ekta post harvest management of fruit aro vegetables under the low cost preservation unit Kiphire laga horticulture office te Wednesday din ayojan kurishe. Department of Land Resources laga DPO Lipichem session te special guest thakishe. Tai koishe itu training para manu khan economic sustainability olabole modot pabo. Lipichem para koishe inika unemployment laga jhamala chuli thaka samay itu training to jawan manu khan ke piche te nijor laga kam kuri kena chulibole modot kuribo. Session khotom hua piche hissa lua manu khan ke achar, jam aro jelly banabole saman khan dishe. Deputy Commissioner Zunheboto Rahul Bhanudas Mali para Wednesday din social awareness aru action to neutralize pneumonia campaign Zunheboto laga Chief Medical Officer office te launch kurishe. RCH aro UIP District Program Officer Dr. Heto Su para campaign laga maksad to pneumonia para infant death hua to komti kuribole ase koi kena janaishe. Dr. K Akaho Sema para janaishe, pneumonia to infectious disease ekta ase aro public health karone dangor diktari ase. Pneumonia bimar ke samna kuribole nimite preventive measures khan janaishe. DC Mali para CMO office khan ke district te pneumonia para newborn te mortality rate ania to janabole anurudh kurishe aru pneumonia bimar opor public awareness dibole janaishe. District Health Society Peren para Thursday din Surakshit Matritva Ashwasan Scheme Peren laga District Hospital te launch kurishe. Program te gynecologist Dr. Dennis Chingpen para scheme bitor free aro secure treatment pa laga opor khota kurishe. Aro PowerPoint presentation bi dishe. Peren Hospital laga Medical Superintendent Dr. Limatula Ao para routine antenatal care aro child immunization laga zarurat opor khota kurishe. Aro institutional delivery kuribo nimite encourage kurishe. Peren District Volleyball Tournament November 28 para December 2 tak Jalukie B ground te khilibole ase. President Kirangbi aro Peren District Volleyball Association laga General Secretary Itolang Haikha para koise, men's category te jita manu to rupees 50,000, runners up para rupees 25,000, semi finalist khan rupees 5,000 aro best discipline team para rupees 4,000 pabo. Women's category te jita manu rupees 30,000, runners up rupees 15,000 aro semi finalist team para rupees 5,000 pabo aro best discipline team para rupees 4,000 pabo koise. Association para aro men aro women individual category te bhal khilari para rupees 1,000, best spiker para rupees 1,000 aro best setter para rupees 1,000 pabo koise. Association para entry fee men karne rupees 2,000 aro women karne rupees 1,000 rakhishe. To viewers, aji nimite khobor itu hi ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers,